Señor. Gloria a Dios. Un precioso vigilia, amén. Laga nos habri nos Bijbel den Salmo 105. Y pa mi e vigilia aki ta un vigilia special. Gloria a Dios. Aleluya. Nos Dios ta presente, amén. Y nos Dios ta move meimei di nos. Gloria a Dios, aleluya. Grandi bo ta, Señor. Maraviyoso bo ta, oh Dios. Ta precioso ora Dios ta derama su espíritu. Gloria al Señor. Pero ta precioso tambe ora Dios ta papia cu nos bidanan. Amén. Dios ta siña nos. Dios ta mustra nos e caminda. Y Dios ta trata cu nos. Gloria al Señor. Maraviyoso bo ta, Señor. Salmonan capítulo 115. Aleluya. Mi ta alaba bo, Señor. Danki, Señor. Nos ta lesa versículo 1 y 2 y nos ta lesa versículo 9 te cu 11 den nomber di Tata, Yu y su Spiritu Santo. E ta bisa asina aki, No na nos, o Señor, no na nos, ma na bo nomber duna gloria, pa motibu di bo misericordia y pa motibu di bo berdad. Pakiko e nashonnan mester puntra, Unda nan Dios a keda awor? I na versíkulo nuebe e ta bisa, O Israel, konfia den señor, e ta nan yudansa i nan eskudo. O kas di Aron, konfia den señor, e ta nan yudansa i nan eskudo. Boso ku ta teme señor, konfia den señor, e ta nan yudansa i nan eskudo. Laga nos hasi orashon. Tata Santu, mi ta alabá bo, mi ta bendishoná bo. Tata, mi ta duna bo danki, Señor. Danki, Tata, p'e honor ku bo ta duna nos pa trese bo palabra. Tata, e responsabilidat di trese bo palabra, Señor. Padre, mi ta pidi bo den momentunan aki, Señor, o Dios, pa bo tuma over, pa bo tuma kòntròl, Dios mio, pa bo ta esun ku ta papia atrabes di mi bida, Señor. Bendishoná, edifiká, eksortá, yena, Señor amado, kibra kadenanan awenochi, Dios mio. O Padre, mustra e kaminda, Señor. Bendesí nos ku Bo presensia, ku Bo gloria. I laga e palabra aki, Señor, haña kabida den nos kurasonnan, ke por wòrdu atesorá, Jehová. O Dios mio, paso nos tur un dia ke mira Bo, Dios amado. Nos tur un dia ke ta huntu ku Bo den gloria, Señor. Pa nos por permanesé, pa nos por perseverá te na fin, Dios amado. Danki pa bo palabra, Señor. Danki mi ta duna bo pa bo palabra. Danki mi ta duna bo, Señor, pa bo palabra. Engrandesé bo mes awenochi, Señor. Danki mi ta duna bo, den nomber di Hesus. Amén. Gloria al Señor. Mi rumannan por sinta. I awe mi kier a kompartí un. Un pensamentu i m'a titula e pensamentu aki Konfia den Dios den tur momento. Amen, konfia Dios den tur momento, gloria al Señor. I ora nos ta papia di konfia, mi por a haña tres nifikashon di konfia un persona. Ora bo ta konfia un persona, bo por kere e persona, bo por kere loke e ta bisa, amen. Bo por kere ku loke e ta bisa bo ta bèrdat, pues e no ta gaña bo. Ora bo ta konfia un persona, bo por stèns riba dje. Bo por konfia, bo por konta ku e persona. Ku otro palabra, e ta e lo yuda bo. Amèn. I tambe e ta un persona ku bo por konfi'el e tur kos. Bo por kont'é bo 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 sekretonan. Bo kosnan íntimo, bo kosnan privá. E ta un persona loyal, amén. E lo no traishoná bo, e lo no defraudá bo. Amén. I Dios ta e persona ei. Amén. Nos por konfia Dios riba tur e tres terenonan ei, òf mihó bisá, nos por konfia Dios den tur e tres maneranan ei. Ta un palabra, pero ta tres kontenido, ta tres nifikashon. Amén. I riba tur e tres aerianan ei nos por konfia nos Dios Trino. Amén. Paso nos Dios ta maravioso. Gloria al Señor. I awe mei, awe mardugá mi ke para un ratu kietu. Pasobra hopi biaha e kristian òf e bidanan, sí, e kristian ta pasa den situashonnan difísil. I tin biaha nos no ta komprondé dikon nos ta pasa den e situashonnan ei. Amèn. I tin diferente motibu pakiko un kristian ta pasa den situashonnan difísil. I nan mi kier a para ketu awe. Mi no sa den ki situashon por ta bosnan ta pasando òf den ki situashon kisas bosnan lo bai enkontrá boso mes, pero ku den e momentonan difísil ei ku nos, ami i abo por sa ku nos por konfia Dios. Amèn. Ku den e momentonan ei Dios lo kumpli ku loke El a primintí nos ku E lo hasi i ku den e momentonan ei nos por konta kuné, nos por stèns riba dje. Amèn. I nos lo sa ku E lo no bandoná nos. El a primintí nos esei den Su Palabra tambe. I mi tabata wak e, e, eigenlijk ta un estudio e ta. I mi ta realisá ku algun siman pasá nos a papia over dje pasashi ki kaba, pero tòg mi ke para ketu un ratu. Kaminda ku situashonnan difísil ta presentá na nos apesar ku nos por ta kana stret dilanti di Dios. Amèn. Nos por wak esaki den Éksodo kapítulo dieskuater pa duna un ehèmpel. I nos i ta un pasashi hopi konosí kaminda ku Dios tabata òf Dios no e pueblo tabata katibu na Egipto. Amèn. I Dios a disidí ku e ta bai libertá su pueblo. Dios a disidí ku e tempu a yega pa su pueblo sali for di Egipto, pa su pueblo sali for di bou di manipulashon di egipsionan, for di bou di sklabitut i bira un pueblo liber. Pero pa esaki por a sosodé, Dios a duna nan sierto instrukshonnan. I den versíkulo dieskuater nos por wak na versíkulo unu i dos. E ta bisa, Awor Señor a papia ku Moises, bisando, Bisa e yunan di Israel pa bai bèk i kampa dilanti di Pi-Hahirot. Ya, Dios ta duna nan un lugá eksakto kaminda nan mester bai kampa, entre Migdol i laman. Boso mester kampa dilanti di Baal-Zefon, enfrente di dje, pegá ku laman. I na nuebe nos ta lesa, E ora ei e egipsionan a persiguí nan ku tur e kabainan i garoshinan di Faraon, ku su koredónan di kabai i su ehérsito, i nan a alkansá nan kaminda nan tabata kampa. Unda nan tabata kampa, rumannan? Pegá ku laman, banda di Pi-Hahirot, dilanti di Baal-Zefon. Nan tabata den e lugá eksakto kaminda Dios a manda nan. Nan tabata den perfekto obedensia di e instrukshonnan di Dios. Pero den e lugá ei, einan e enemigu a persiguí nan. Einan nan a haña nan den difikultat. Pues ora nos ta pasando den difikultat i nos sa ku ku nos ta den obedensia, nos no mester bira nèrvioso. Nos tin ku konfia Dios den e momentonan ei, pasobra Dios sa kiko e ta hasiendo. Dios tabata kier a glorifiká su mes. Dios tabata ke pa e pueblo a mira algu grandi. E tabata ke pa e pueblo a konosé komo e Dios poderoso, e Dios ku tin poder asta pa bisa laman kita for di nos dilanti. Amèn. I nos a tende dje milager ei asina tantu ku pa nos ta normal, Ah, sí, laman ku a rabri, laman ku a rabri. Pero bo tin ku realisá ku laman ta un kos ku bo no por hal'é un kantu, e ta awa, e ta kore bin bèk, sea ta di riba òf di abou òf di meimei. Amèn. E no ta algu sólido. Pero Dios a sa di kòrta e laman ei i habié i traha kaminda pa su yunan. Gloria al Señor. Ta p'esei hopi bia nos ta kanta ku sendas Dios hará en caminos donde no lo hay. Un cantica masha precioso mes cu nos a canta. Amen. Dios ta traha caminda, caminda ta parce cu no tin caminda. Dios tin un manera pa nos sali for di e situacion y apesar cu ta parce cu no tin un salida. Amen. Pero importante ta pa nos confia den Dios y permanece y spera Dios pa Dios por glorifica. Amén. Gloria al Señor, aleluya. Y nos por mira tambe cu Dios a bisa e pueblo delantá cu e ta bay endurece Faraón su curazón. Dios a bisa e pueblo delantá cu e lucha lo no ta bay ta fácil. Amén. Y ta Dios mes lo a permiti esey. Gloria a Dios. I tòg e pueblo den e momento aki, e pueblo a duda pasobra el a mira ku su wowo ku no tin salida su dilanti i su tras el a mira ku enemigu ta persiguié, ku enemigu ta bin ku intenshon pa destruyé, pasobra ta esei ta e intenshon dje enemigu. Amèn. I el a duda i el a pensa ku e e, Dios a tresé mi te kinan, pero Dios a laga mi na kaya. Amèn. Ta esei ta loke e pueblo a pensa. E pueblo a pensa, Dios a instruí mi, ata mi kinan den obedensia, pero Dios ta permití enemigu destruí mi. Pero Dios nunka ta bai hasi malu ku nos. Su meta ta p'e glorifiká su mes i p'e mustra nos su gloria. I kuantu ta sperando e gloria di Dios awenochi? Un otro situashon difísil ku por presentá den nos bida ta ku e meta pa prepará nos i kapasitá nos pa e trabou ku Dios tin pa nos bai hasi. Laga nos wak den Mateo kapítulo kuater. Gloria na Dios. I ora e ruman a tabata prediká presioso mensahe, mi di ata e ruman ta prediká mi mensahe, mi tin mester prediká mas. Gloria a Dios. Mateo kapítulo kuater, versíkulo unu i dos. Gloria na Dios. Amén. E ta bisa asina, Ki ora i Hesus a wòrdu hibá den desierto dor di e Spiritu pa wòrdu tentá dor di diabel. I despues ku el a yuna kuarenta dia i kuarenta nochi, el a haña hamber. Amén. Aki tambe nos por mira ku nos Señor Hesukristu tabata den perfekto obedensia. E tabata den lugá i pas'el a wòrdu guiá pa Spiritu. E Spiritu mes a hib'ele den desierto. I manera nos ruman Naomi a splika ampliamente hoy, un desierto ta un lugá bo por bisa desolá. E ta un lugá bashí. E ta un lugá seku. Un lugá kaminda no tin nada. I nos Señor tabata den un momento di nesesidat. Amén. E tatin hamber. Pas'e ta Dios, 100% Dios, pero e ta e tabata hende tambe meskos ku ami i abo tabata, òf ta, nos ta na bida ainda. Amén. E tatin su nesesidat, e tambe sinti debilidat. I den e momento aki Dios a permití Satanas tent'ele. No ta Dios a tent'é, pero Dios a permití e tentashon yega na su bida. I Dios ta permití tentashon yega na nos bidanan. Amén. No pa ku e intenshon pa nos kai, pero ku intenshon pa forma nos karakter. Ku intenshon pa kapasitá nos, pa hasi nos fuerte, pa hasi nos balente. I tambe pa wak di kiko nos ta konsistí di dje. I e momento aki tabata un momento ku Hesus tabata seka pa drenta ministerio. I promé ku Dios a laga ta laga un persona drenta ministerio, Dios tin ku purb'é. Amén. Dios tin ku wak si e ta kla pa e ministerio bèrdat. I ta p'esei Dios ta permití e situashon difísil aki. Rumannan, wòrdu tentá no ta fásil. Amén. Mi ke men ku ba mira un kos ba spanta, bira bo kara i a banda kore limpi bai lag'é hinka rudia mesora klama, Dios limpia mi mente, limpia mi mente. Nos ta pasa den. Amén. Ta, esei ta fásil. Pero ora enemigo ta bati bo ku bati bo ku bati bo ku e mesun tentashon i dia tras dia, siman tras siman, lunas tras lunas. Amén. I bo ta klama. I bo ta bense, ta parse manera un rato, pero despues un rato e te atrobe. Amén. Mester resistí. E palabra ta bisa bendishoná ta e baron ku ta soportá e tentashon. Amén. I no ta pasó Dios ta tenta nos, Dios no ta tenta nos. Pero e ta permití enemigu yega serka pa wak kiko nos ta hasi. Amén. Pasó Dios ke konfia nos ku algu grandi. I e no por permití ku nos ta defraud'é na mitar kaminda. I ta p'esei Dios ta permití esaki. I den momentonan ei nos tin ku konfia Dios, nos tin ku buska Dios, nos tin ku fortalesé nos mes den Dios pa nos por resistí. Pasobra riba nos propio forsa, difísil, kasi imposibel. Amén. Tin bes situashon difísil ta presentá na nos bida a kousa di nos propio pikánan i òf mal desishonnan. Amèn. Asta e ora ei nos no por bira lomba pa Dios. Nos ruman Iraida segun mi a prediká over di Naomi. No nos ruman Naomi, pero Noemí, ku a desendé bai Moab. El a tuma un desishon malu den su bida. El a bai buska prosperidat. El a bai buska un alivio pa e situashon difísil ku e tabata pasa den Jerusalèm. I asta mi ta pensa e pobersitu, el a, eigenlijk esei ta bon pa e otro, ta su kasá a bai, amèn? Komo muhé ku ta someté, bo ta someté na bo esposo. E henter e famia bai ku yu i tur. I el a pèrdè tur kos, Beibel ta bisa. Úniko kos ku el a bin kuné bèk ta un nuera ku tabata ke ta fiel na dje. I apesar di desishonnan malu ku nos ta tuma ku tin bia ta trese konsekuenshanan doloroso na nos bida, aun den e situashonnan ei nos tin ku konfia Dios. Nos mester konfia ku Dios por saka nos fo'i dje telarañanan ku nos mes ta hinka nos mes aden tin ora. Pero pa e por saka nos, nos mester keda trankil. Nos mester deskansá den Dios. Nos tin ku spera den Dios. Nos tin ku buska su direkshon. Nos tin ku mantené nos mes i warda riba dje. Amèn. I ta difísil pa ora un hende desesperá spera. Amèn. Pasobra e ta tende, e ta mira mas. Úniko kos ku e ta mira ta e problema. Úniko kos ku e ta mira ta kon mi ta i sali for di e situashon aki. I úniko manera pa nos por spera ta ora nos ta konfia Dios. Amèn. I Dios ta pidi nos, apesar ku nos ta den situashon, pa konfia Señor aun den e momentonan difísil ei. Situashonnan difísil por presentá tambe a kousa di pikánan di otro i ku e persona mes no tin nada di aber kuné, pero e ta sufri e konsekuenshanan. Amèn. Den bukinan di Daniel kapítulo unu, Gloria na Dios. Alabansa na bo nòmber, Señor. Santu bo ta, o Dios. Aleluya. Precioso palabra, gloria a Dios, aleluya. Bo ta bendishoná, ruman, bo ta bendishoná. Sigui konfia Señor. Ora nos konfia den Dios, manera un a prediká, nos ta bendishoná. Aleluya. Daniel kapítulo unu. Ami no sa di mi rumannan, pero ami ta disfrutando den e vigilia aki. Amén. Daniel kapítulo unu, versíkulo unu. E ta bisa, Den e di tres aña di e reinado di Joaquin, rei di Huda, Nabukodonosor, rei di Babilonia, a bin Jerusalèm i a rondon'é. I Señor a entregá Joaquin, rei di Huda, den su man, huntu ku algun dje artíkulonan di uso di e kas di Dios. I el a hiba nan na tera di Sinar, na e kas di su dios, i a pone artíkulonan di uso den e lugá di warda tesoro di su dios. E ora ei rei a ordená Aspenaz, hefe di su eunukonan, pa trese algun di e yunan di Israel i algun di e famia real i di e nobelnan, hóbennan ku no tabatin ningun defekto, ku tabata di bon aparensia, ku tabatin inteligensia den tur ramo di sabiduria, ku tabata yen di komprondementu i konosementu pa diserní i ku tabatin abilidat pa sirbi den rei su korte. Amén. Akinan nos ta mira ku ta tin un rei, rei di Judá, Joaquin, e el a faya Dios. Amén. I Dios a permití e enemigu serka e stat. I e enemigu no a invadí e stat, pero e enemigu a imponé un tributo, un belasting. Es belasting? Un tributo? Es igual, berdad? El a imponé un belasting haltu ku e rei mester a paga. I e rei a ninga di someté su mes na e disiplina di Dios ei. Amén. I den momento ku e rei a invadí i a imponé tributo, el a saka alrededor di 10,000 hòmber for di Hudá i a bai ku nan Babilonia. I den e 10,000 nan ei tabatin Daniel i su amigunan. Nan tabata hendenan perfekto. E palabra, òf ya, perfekto, nan tabata hendenan, e palabra ta bisa. Hóbennan ku no tabatin ningun defekto. E ta físiko, pero e ta den nan kondukta tambe. Nan tabata sirbi Dios. I ora nos studia buki di Daniel, nos ta mira ku Daniel tabata kana impekabel dilanti Dios. Daniel tabata fiel na Dios. Daniel no a hasi nada pa Daniel a meresé di wòrdu hibá den koutiverio na Babilonia. Pero tòg Dios a pèrmití esaki. Amèn. I no ta tur biaha kosnan ta sosodé den nos bida pa nos falta, pero tin biaha personanan alrededor di nos, situashonnan alrededor di nos por pone nos ku nos ta karga sierto konsekuensianan. Amèn. I den e situashon difísil ei Dios ta pidi nos pa nos konfi'é. I Daniel ta un ehèmpel, Daniel i su amigunan ta un ehèmpel ku nan a konfia Dios apesar ku in inmeresidamente nan tabata den koutiverio. I nan fidelidat na Dios, nan perseveransia na Dios a buta hopi almanan kombertí, i aun e propio rei di Babilonia mester a rekonosé ku Jehová ta Dios. Amèn. Na su nòmber. Gloria a Dios, aleluya. Situashonnan difísil tambe ta presentá momento ku Dios ke trese liberashon na otronan. Amèn. Lukas kapítulo ocho. Gloria na Dios, aleluya. Maravioso Dios. Lukas kapítulo ocho, versíkulo bintidos. No drumi, rumannan, no laga mi so. Santo. E ta bisa asina aki, Awor a sosodé riba un dje dianan ei ku e ku su disipelnan a bai den un boto i el a bisa nan, Laga nos krusa bai na e otro banda di e lago. I nan a bai. Ma miéntras nan tabata nabegá, el a pega soño i a baha un tempestat di bientu fuerte riba e lago, i nan boto a kuminsá yena ku awa, i nan tabata na peliger. I nan a bai seka dje i a lanta for, lant'é for di soño, bisando, Maestro, Maestro, nos ta peresé. I el a lanta for di soño, a reprendé e bientu i e olanan grandi, i nan a baha i a bira kalmu. I el a bisa nan, Unda boso fe ta? I nan tabata spantá i asombrá, i nan tabata puntra otro, Ta ken esaki ta anto ku e ta asta ordená e bientunan i e awanan i nan ta obedesé? I nan a nabegá bai na tera di e gadarenonan, kual ta keda enfrente di Galilea. I ora ku el a baha na tera, a bin kontr'é un hòmber for di e stat kende tabata poseí pa demoño, i kende pa hopi tempu no a pone paña na su kurpa i no tabata biba den un kas, ma den e tumbanan. Amén. Hesus tabata sa kiko ta tin den otro banda. Hesus no a bisa e disipelnan nos ta ban libertá. E no a bisa nan tin un hòmber endemoniá ta warda boso aya bandanan. El a simplemente invitá nan ban otro banda. Amén. I nan a disidí di obedesé. Nan di, Nos Señor ta den nos boto, kiko por pasa nos? Amén. I nan a nabegá ku intenshon pa yega e otro banda. I bayendo otro banda, obedesiendo Dios, siguiendo e instrukshonnan di Señor, bientu a lanta, tormenta a lanta. E bientu i e tormentanan i no ta Dios a manda nan. Tabata enemigu tabata oponé nan pa yega den e lugá kaminda Dios a instruí nan pa nan yega. Te enemigu tabata stroba pasobra enemigu tabata sa ku nan lo a bai ranka almanan for di su garanan. I rumannan, si ami abo a disidí ku nos ta bai evangelisá, ku nos ta bai hiba e palabra di Dios pa otronan por haña liberashon, e lo bai trata na stroba nos. E lo bai trata pa pone kosnan den nos bida pa impedí nos pa yega den e lugá kaminda Dios ke buta nos. Pero awenochi Dios ta pidi nos pa konfia Dios den tur e momentonan. Amén. I no ta fásil, ruman, para aki tras di altar bisa, Ban konfia Dios, ban konfia Dios. Ta masha fásil pa papia foral ora kos ta kana bon. Amén. Ora no tin problema, ora no tin nesesidat, ora no tin difikultat. Pero Dios ta pidi nos pa konfia den tur momento, den momentonan difísil tambe. Amèn. Pa nos konfia ku E ta nos Salbadó, E ta nos Kuidadó, E ta nos Yudadó. Aleluya. I ami ta kere ku Dios a papia awe nochi atrabes di e mensahenan. Dios ta pidi nos pa nos mantené nos altar na kandela, pa nos mantené nos mes den e Palabra, pa nos mantené nos mes den orashon, Pas einan nos fe ta keda na haltu, einan nos konfiansa ta keda firme riba Dios. Aleluya! Ku ora e problemanan bin, ku ora e difikultatnan bin, nada lo no konmové nos, nada lo no move nos for di e lugá kaminda Dios a pone nos. Amén! Gloria al Señor! Dios sigui bendishoná mi rumannan. Te akinan e korto pensamentu. Gloria na Dios. Laga nos gradici Dios awe nochi, awe meinta aki. Amen. Laga nos santa para mi ruman hermano danki pa su precioso palabra. Aleluya. Bo ta grandi y poderoso, Señor. Bo ta digno, Padre Santo. Tata, bo merece honra. Bo merece gloria, Jehová. Oh Dios, danki un biaha mas, Señor mi Rey. Danki, Tata. Danki, oh Dios, pa bo palabra precioso, Padre Santo. Señor, glorifica bo mes, Padre Celestial. Oh Dios, profetisa bo palabra, Jehová, den cada corazon, Dios mio. Tata, yuda nos, Padre Santo, pa nos pone bo palabra den práctica, Jehová de la gloria. Oh, Señor Dios mio, abo conoce, Jehová, nos situacionnan, Padre. Señor, bo sa, Jehová, bo sa, Padre Santo, Dios mio, locual, Padre de la gloria, Tata, bo yunan ta pasando, kisas prueba, Jehová, circunstancia, Padre Santo, pero, Tata de la gloria, nos lo haci pregunta, Padre amado, kico lo separa nos, Padre Santo, cu amor di Cristo, Jehová de la gloria? Señor, nada, nada y nadie, Dios mio, no por separa nos, Jehová, cu bo amor tan grandi, Padre Celestial. Señor, danki un biaha mas, Padre, den e nomber di Jesus, mi Dios. Amen y amen. Dios sigui bendiciona mi rumannan. Ken ta biba? Y na su nomber. Aleluya.